Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka, Ino kala nomalimbililo. Ava vomufye hatu wilikwa komhepo yaKalunga otu li ovana vaKalunga. Kalunga oku li Tate wetu, nafye otu li ovana vaye. Oye tu kwatele kumwe, te tu endifa noku tu wilika okupitila momhepo yaye. Naashi nee tu li ounona vaye, otwa teelelika tu kale tu na elineekelo le lixwa po muTate wetu. Hatu lineekele ewiliko laye, ekwatelo komesho laye nakeshe shimwe te tu hololele okupitila momhepo yaye. Inatu pumbwa okulimbililwa ewiliko laye, osheshi ou ta limbililwa oye ou e na elineekelo. Ponhele yaasho, otwa pumbwa okwiilikana ehalo laye olo li longwe muashishe. Okuninga ngaha, ohatu ulike mo nghene tu na elineekelo linene muye. Kashi na nee kutya omonghalo ilipipo, kutya oiwa ile oii, indila ehalo laXo yoye olo li wanifwe. Elimbililo kali fi oshiimati shomhepo oyo hai kala movana vaKalunga, osheshi elimbililo ohali shingwa koumbada nokwa elineekela. Fye ava tu li ovana vaKalunga katu na efyuululo mwaai ivali. Omwene ne ku yambeke.